Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki bu sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber la. Derdin ne senin la?